Fureur de lire, 25-28 novembre 2021. Bonjour Yann Marusic, pouvez-vous vous présenter en quelques mots? Bonjour, Yann Marusic, je suis performeur et puis par ailleurs je fais de la gravure et j'écris. Et depuis 30-40 ans, voilà. Où sommes-nous aujourd'hui pour faire cet enregistrement? Aujourd'hui, on est dans le pavillon de la danse à l'ADC, qui est l'association de la danse contemporaine, à Genève. Et que représente l'ADC pour vous dans votre parcours? Alors pour moi, l'ADC, c'est vraiment la première entité qui m'a coproduit, avec qui j'ai travaillé. Je crois que j'ai à peu près tout fait à l'ADC. J'ai fait des spectacles, j'ai fait de la programmation, j'ai été directeur technique, j'ai fait plein de choses. Voilà, donc c'est un peu comme ma maison. Et qu'allez-vous nous lire? Alors, je vais lire L'homme approximatif de Tristan Tzara. Tristan Tzara, c'est le papa de Dada, du mouvement Dada. Donc, quand j'étais ado, c'était un mouvement qui me passionnait vraiment. Et donc, je me suis passionné pour ce personnage, Tristan Tzara, qui est venu en France pour amener son Dada. Et je trouve ce texte qui fait à peu près 150 pages d'une beauté absolue. Donc voilà, une œuvre poétique très complète. Donc là, je vais en lire un petit extrait, mais voilà, j'aime beaucoup me plonger dans son écriture. Nous vous écoutons. Dimanche. Lourd couvercle sur le bouillonnement du sang hebdomadaire. Poids accroupi sur ses muscles, tombé à l'intérieur de soi-même retrouvé. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Sonnez cloches, sans raison, et nous aussi nous nous réjouirons au bruit des chaînes que nous ferons sonner en nous avec les cloches. Quel est ce langage qui nous fouette ? Nous sursautons dans la lumière. Nos nerfs sont des fouets entre les mains du temps. Et le doute vient avec une seule aile incolore, se vissant, se comprimant, s'écrasant en nous comme le papier froissé de l'emballage défait, cadeau d'un autre âge, au glissement des poissons d'amertume. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Les yeux des fruits nous regardent attentivement, et toutes nos actions sont contrôlées. Il n'y a rien de caché. L'eau de la rivière a tant lavé son lit. Elle emporte les doux fils des regards qui ont traîné au pied des murs, dans les barres léchées des vies, allécher les faibles, lier des tentations, tarir des extases creusées au fond des vieilles variantes, et délier les sources des larmes prisonnières, les sources asservies aux quotidiens étouffements, les regards qui prennent avec des mains desséchées le clair produit du jour, ou l'ombrageuse apparition qui donne la soucieuse richesse du sourire, vissée comme une fleur à la boutonnière du matin. Ceux qui demandent le repos, ou la volupté, les touchés d'électriques vibrations, les sursauts, les aventures, le feu, la certitude ou l'esclavage, les regards qui ont rampé le long des discrètes tourmentes, usé les pavés des villes et expié maintes bassesses dans les aumônes se suivent, serrés autour des rubans d'eau, et coulent vers les mers, en emportant sur leur passage les humaines ordures et leurs mirages. L'eau de la rivière a tant lavé son lit que même la lumière glisse sur l'onde lisse et tombe au fond avec le lourd éclat des pierres. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Les soucis que nous portons avec nous, qu'ils sont nos vêtements intérieurs, que nous mettons tous les matins,
que la nuit défait avec des mains de rêve, ornées d'inutiles rébus métalliques, purifiées dans le bain des paysages circulaires, dans les villes préparées au carnage, au sacrifice, près des mers au balayement de perspectives, sur les montagnes aux inquiètes sévérités, dans les villages aux douloureuses nonchalances, la main pesante sur la tête, les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Nous partons avec les départs, arrivons avec les arrivées, partons avec les arrivées, arrivons quand les autres partent, sans raison, un peu sec, un peu dur, sévère, pain nourriture, plus de pain qui accompagne la chanson savoureuse, sur la gamme de la langue, les couleurs déposent leur poids et pensent, ou crient, et restent, et se nourrissent de fruits légers comme la fumée, planent, qui pensent à la chaleur que tisse la parole autour de son noyau, le rêve qu'on appelle nous. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Nous marchons pour échapper au fourmillement des routes, avec un flacon de paysage, une maladie, une seule maladie que nous cultivons, la mort. Je sais que je porte la mélodie en moi, et je n'en ai pas peur. Je porte la mort, et si je meurs, c'est la mort qui me portera dans ses bras imperceptibles, fin et léger comme l'odeur de l'herbe maigre, fin et léger comme le départ sans cause, sans amertume, sans dette, sans regret, sans. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Pourquoi chercher le bout de la chaîne qui nous relie à la chaîne ? Sonnez, cloches, sans raison. Et nous aussi nous ferons sonner en nous les verres cassés, les monnaies d'argent mêlées aux fausses monnaies, les débris des fêtes, éclatés en rire et en tempête, aux portes desquelles pourraient s'ouvrir les gouffres, les tombes d'air, les moulins broyants, les eaux arctiques, ces fêtes qui nous portent les têtes au ciel et crachent sur nos muscles la nuit du plomb fondu. Je parle de qui parle je suis seul. Je ne suis qu'un petit bruit, j'ai plusieurs bruits en moi. Un bruit glacé, froissé au carrefour, jeté sur le trottoir humide aux pieds des hommes pressés, courant avec leur mort autour de la mort, qui étend ses bras sur le cadran de l'heure, seule vivante au soleil. Le souffle obscur de la nuit s'épaissit, et le long des veines chantent les flûtes marines, transposées sur les octaves des couches de diverses existences. Les vies se répètent à l'infini jusqu'à la maigreur atomique. Et en haut, si haut que nous ne pouvons pas voir, et avec ces vies à côté, que nous ne voyons pas l'ultraviolet de tant de voies parallèles, celles que nous aurions pu prendre, celles par lesquelles nous aurions pu ne pas venir au monde, ou en être déjà partis depuis longtemps, si longtemps qu'on aurait oublié, et l'époque, et la terre qui nous aurait sucé la chair, sel et métaux liquides, limpides au fond des puits. Je pense à la chaleur que tisse la parole, autour de son noyau, le rêve qu'on appelle nous. Homme approximatif, comme moi, comme toi lecteur, et comme les autres, amas de chair bruyante et d'échos de conscience, complet dans le seul morceau de volonté, ton nom transportable et assimilable, poli par les dociles inflexions des femmes, divers incompris selon la volupté des courants interrogateurs. Homme approximatif, te mouvant dans les à peu près du destin, avec un cœur comme valise et une valise en guise de tête, buée sur la froide glace, tu t'empêches toi-même de te voir, grand et insignifiant, parmi les bijoux de verglas du paysage. Cependant, les hommes chantent en rond, sous les ponts du froid, la bouche bleue,
contracté plus loin que le rien. Homme approximatif, ou magnifique, ou misérable, dans le brouillard des chasse-tages, habitation à bon marché, les yeux ambassadeurs de feu, que chacun interroge et soigne dans la fourrure caresse de ses idées, yeux qui rajeunissent les violences des dieux souples, bondissant au déclenchement des ressorts dentaires du rire. Homme approximatif, comme moi, comme toi lecteur, tu tiens entre tes mains, comme pour jeter une boule, chiffre lumineux, ta tête pleine de poésie. Fureur de Lire 2021. Un festival littéraire de la ville de Genève. Organisé par la Maison Rousseau et Littérature. 25-28 novembre 2021.